Híbaye duibar goijjé moris besa foicá loi hój. Insán hoó de híbaye mehénnot goré de dur fa de. Mehénnotor baáre no fa. Hone hoiyé de? Kuruta gaat diya no hoibo, no gaat diya. Thail íba, idor din taka no gaat diya, bendilla gorí táikke. Íba zodi tuñí kétottú elo félo, ebbe bekar ói giyói. Wa barik wa sallim, amma ba'd. Fa a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa an laysa lil insani illa ma sa'a. Wa anna sa'yahu sawfa yura. Thumma yujzahul jaza'al awfa. Wa anna ila rabbikal muntaha. Alhamdulillah, Allah beci cúkuriya. Añárattú uggúa sunagán nizor uore nizottú gán andaz ai giyé de, añárar oinno zatiye sáta suda buli buzé falla. Ebbar mari de hobbin kela, 20-50 bar fuzi óiye dua. Tarik de hoini bar hobar óiye, dhoóñr dhoóñr hobar fara de. Guri gari beci. Jinucáit asé, hát asé, át asé, zabazi nai. Toóu goto ho bosór age yá kissú kissú manúic góllil, 15 bosór ziyól hári. Abar tiañ di homai tomai decór. Te gom gorí hodún ham loiyóre sailé, añárar koum sáta suta no. Óre Fotiyattún, yar age toó ho bosór age. E bosór, 23,881 zon ne háiyot uliyar entan di. Beci world levelor giya ibá ariya, ibár maze dourar maze. Ere añára Rohingya fuar nombor ezzon foijje, 20 nombor ezzon foijje. 2 nombor ezzon foijje, 20 ezzon foijje. Yar toó bosór age ekzon foijje bekkún fuain beggúnor uore. Yar age yó añár baftará hoitó de, añár baftará hái giyar uore aiccé. Toi muhaddes sáb huzur tará Pakistan Takistan hona óiye, India hona óiye, ere ítara 1 nombor medal loiyóre boro tokka maze fas óiye. Madrasa gorér, iskul gorér, aimottor hamin. Mosjid bainde, madrasa bainde, bade community center ókkol bainde, forafori goijje, ze ziyót fai ommaije, só siñri fanna tannar dam nai de, endilla kissú tuaiyóre inore fanna fara. Alhamdulillah, en lahagi. Ar zatar bótote tar dilor maze yián asé de, mane añára ar fúmikká no zaiyum, en nai. Bolke decót honté zai faijjum de, decót honté zai faijjum de, sinta yián asé beggúnot. Ere zin tar falor bacá asé, inore añárar bout kiyór keti meri attaro doromoro bacá, sát biraille tone sari diyore ket kala gori di. Háti farar sabu hoó de, íba átta loi, íbaye duibar goijje, moris besa foicá loi hój. Bou sób bar giyé, ga ga bar giyé. Illa beci manúic asé, nizor dukkór foicá loi. Hé dun keti gore, tara hé háti keti, hé dun moris otta, hé dun giya. Toi, ar ere aiyóre yó, hé to maibar fikir hom, duan diyóre, nizor duk gorí nize háito sa. Sokori ar ikka zai ruwa ruwi háito sa. Maincé hoó, ar in oinno zagar maze ze tara niki di fuzi óiye, itarare añárare edún rosol loi no kula. Añárattú añárar andaz ala de mogor, añára sáta suta no. Kessú manúic soli no zane, toli no zane illa. E hátzon loi hono beggúnore kiyas gora no za. Toi añára yó maze onorare dhakaiyí, onora Allah dile thík thaimor uore foóñiccó. Arekkán ede añára yó maze itá iyóre hotá hoir, onora hodúnre fúnor. Zorurot fura goríte. Onora koumor ekkán foóilar sáator zorurot ziyán zuban asé. Insán hoó de íba, insán buli hoiyóre, lusa pisa goríballa buli, manúic hoó de íba, cótkara manúic hoóile foóilar sáator zuban. Goruye zonre zonor hotá no hoó. Zuban yián ek foóila sáator jinis, manúic manúic kúalaibálla. Ze koumottú zuban nái, zuban híbar leká nái, sabe nái, koum íba uggúa oinno koumottú neeliyóre aijjó nalói no tore, aijjó uggúa sira uggúa íbare nombor diya za de nila koumor estibor maze no foóñse, foóñsibar asé, añárar uore Bormé giya diye fán iriwa. Ki dide? NVC, NVC diye fán. Onora zettót maze Ingirazi foror, Bormis foror, foóila reader neille, baade reader 1, 2, grade 1, 2, 3, 4 neelat asé. Hínte fursa neille óiye mottor, fora fore dere, Akká akká loiyóre ransain gorér, kakké nanne do salum miya. Ustade hoileyó cágirite monot raái no fare, górot gile abbar ohóre dórgoi. Háilla eskulot gile abbar maiddór cúru, ustad zodi gorom bikká óile. Hóde inkar hán. Tóile ki gorí félaiye? Mema basa loiyóre meaning gorí félaiye. Tó Bormar lana zuit óiye, tó Ruáingalla beci zuit no óibo, zodi Ruáinga zubanot uggúa gorí félaiye. Onora añárattú endilla uggúa cóuk, arzu, tamanna, watanna, añára Ruáinga fua bura zuan morot miya beggúnor bútore foida gora buli añárar zimma. Beggún mili ekkán ham gorí zaidde ziyán añárar ham, ziyánor maze añárattú anica asé, ziyánor maze. Yían añára de asé, boro levelot, high levelot zaibolla beggúnottú cesta gora buli. Te cesta yíanor sombonde Allah Kuran Córif ayat foijjé de ere. وأن ليس للإنسان إلا ما سعى. Insán hoó de íbaye mehénnot goré de dur fa de, mehénnotor baáre no fa, hone hoiyé de? Allaye hoiyé de. Are bout kiyé buzé, buzíbo ya, kiyólla Erdogan asé, óine? Héndilla Maulana Cófikur Rahman sáb tará asé, Doktor Zakir Naik tará asé. Kuran Córif sóiyi fore, sóiyi buzé, ar zonoré giya gorít fare. Hotá buijjó né, hokkán báca maze Hindi, Urdu giya. Onorár bútore yó bout kiyé héndilla táibo. Onoráttu ítarattún ki luwa foribó? Mane nomuna luwa foribó. Onoráttu musolman de tolla, musolman Kuran Córif maniyóre, foriyóre, buzíyóre óde. Tará atóure goríyóre óde. Mokka Madina kóñrai gúnle Kuran loi goré de, hádis loi goré. Híin onoráttu yó buzá foribó, ar zonoré buzáibolla cesta gorá foribó, zana foribó. Hé zaga yíanor maze onolla buli ar fañssán sual asé. Hoborot tinnán asé, zeilla modorasar maze tin sual. Hácoror maçor maze fañs sual asé, zeilla eskulor maze fañs sual. Te fañs sualor maze ki cíkko, cíkko mozin ki amol goijjó? Ar ekkán sual asé de, onor dase tar dhengore mizi accá miyanai kun sun kezeni. Tuáñr hayatore, tuáñr ekkán zibon faiyé de yíanore kiyót kiyót tuñí hóros goijjó? Abbar héttun kuwe thuak goríyore onor lobiyo bobare hore sung sung goijjó. Hore borbad goijjó, honnot hoddúr nosto goijjó, yían sor juankir gán alo. E hotá iín añára onoráttu odode zana foribó. Kuruta gat diya no foribó, no gat diya. Taile íba, íto din zaga no gat diya, bendilla gorí táikko. Mogor Kuran buzá foribó. Imoti goille onor fise añí nomaz foille sóiyi ówa foribó. Onoráttu héndilla uore dil demagore uore di kal kal. CNG ekkán salai loi zor goi. Kiyá? Halal háibolla buli ham ziyán longe ba longe be lou lou. Halal háibolla buli. Azan diye mottor CNG ttu lami, Allahu Akbar. Fisottu muhaddes ailo aiyók, amir sáb ailo aiyók, Molla Fozlul Islam ailo aiyók. Tuáñr fise nomaz sóiyi ówa foribó. Tuñí expert ói faribá. Beci no lage. 10 din mehénnot goille udda eddur ói faribá. Toi ei hísabe, وأن سعيه سوف يرى. Hóde añára duniyar maze zeilla mone óilla solir, e hísabe hoóñtte Allaye hóde no, وأن سعيه سوف يرى. Tuáñr kucíc adde mehénnot duniyait ó saá zaibo, moronor baade yó saá zaibo, hácoror maçot ó saá zaibo. Hé mozin tuáñr loiyóre ki gorá zaibo, tuáñre mane bodola diya zaibo. Fonná ibá, zibá añárar nizor fonná de tolla, añárattú ibá maze beci cesta gorá no fore. Bála gorí ek háfta cesta goijjó, dine adá gonta, adá gonta, ek háfta cesta gorí, mehénnot goríyore, leká gín ó cúndor, toi buzá fora beggín cúndor goríyore, one de asé kitab lekí faribá. Toi íin adde tará tangeta, ede Ingilícor maze de vowel ibá asé de, A, E, I, O, U, ibá ekkuare vowel ó, ar consonant ó. Ibá lofé laile, ibá word ekkuare borbad zagói. Ar ibá maze de zobor lofé laile word ibá borbad no za. Ingilícor ibá borbad zagói. Ingilícor ibá vowel asé, ibá consonant or zagat ibá zodi tuñí cat ottu A lofé lo, ebbe bekar ói giyé, ibá lofé ibá. Maze zobor lofé laile no ar ibá. Te íballa bóli abbar fañs prokar gorí ore ki banaiyé? Tará tangeta banaiyé. A for, I for, U for, E for, O for. Fañssúa banaiyé. Ei iín loi ore horof fúne zodi mukiyazi lekí faijjó hoilé ekka cúndor gorí. Onottú Ruáingga fonná zain na. Te onora loi, añára loi uggúa. Añára dhoóñr, onora cóñço héen no. Abar e no no, añára onorar hañsé báca bálla buli ebe muhtáj óiyore ekkubare mori surar dói, Bormar semai dói letto ói giyói, hé no no. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Zeddúr mehénnot goríbar asé, heddúr goittó hoiyé, heddúr goillé añára Allar hañsé zimma. Kiyá añára zeddúr ziníc age lof faiyí, etolla añára age onoráre didde hísabe age así de. Onoráttun eddúr mehénnot gorá foribó de, koumor fuain onorár átot, onorá nize maa bafe biyaiyé de, maa bafottún aró onoráre fuainde izzot goré, maniyó beci. E koumor fuaindóre e fonná ibá dibálla fikir gorá foribó. Fuáñre fuáñre. Dóro, añárattún manúic hom de hísafe, añárar bote añára jugrafi lekkí. Digirire añára Ruáingga zubanot ki hoiyúm? Ekkán háçe fán. Honó murubbi ókkole hoitó de eçe cere mere asé né? Hín añárattú tuaibálla thaim né, manúic homi zaibo. Onoráttu hé durot zai fara foribó. Longji dóe, Letti dóe, Tongwang Rózai, mane Mrowang Rózai, Ikueta, hotá buijjó né? Aró bout kisíma nai niya, ere ki beggún háziri dibar mane moto fara hísabe gura táite, zurun de to táite. Hotá buijjó né? Onoráttu endilla ageyó bar hoilam ami. Onoráttu endilla expert ói zagói. Ruáingga koumor bála bála zagar maze añár nam fúinni. Koum ibá beci mozulum. Ói baade yó ibár dóil zulum háiyore decót deri táikke de koum nai en hoódde. Zeto añí histori boyan goijjí zagat, hoóde ei tuáñra háiyo de duror 10 barator ek barat óile udda manúic decót no táke ki ki zagói. Tuáñra beci duk gorí táikko, beci deri óite tuáñra decór bútore ki age to fisar no faro de, ken hoó. Añára nize, nizor bútore alada de kimoti bonibálla, añára elóm loi, aró ki ki lage, añárattú hín beggín loiyóre añára ki gorí cesta gorí, duane dane seder beder faltu giri giri ikká de ikká mobail tobail húna en ten gorí. Hotá buijjó né ziya? Ei hóbor fúni, tobor fúni, abi zabi etukkún, ze beggún ki hóbor fúnto? Hóbor fúnibo to uggwá guruf táa foribó. Hotá buijjó né? Te tolla añára kissú koumor fuaindór bútore añára cesta fikir gorí, eçé ta eçé zaiyóre goitté osubida óibo de ziníc ín, eçé fuaindóre añára nal gorí di feli. Hás gorí nizor zuban no eçé táite fakka gorí cíkilo. Fakka gorí cíkai do fuaindóre, buijjó? Te añárar kissú niyom foddoti asé. Hín onoráttu kini gorí fúni luwa farer, mastor sábore añí fúnai dibálla hoiyí. Te incállah taala añára hoóri dóri, doro gorí táki, onorár bútore beci estedat ola kabel manúic onorá de asé mek gorí raikkó. Te ítarar loi kissú añára lekáforar ham goríbálla buli añárattú niyotor maze asé. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.